Révérence et puis... Xedmeɣ. Oui. Acu ara txedmeḍ tura? Ad ceṭḥeɣ. Ad tceṭḥeḍ? Ass n azekka d spectacle. Teẓriḍ? La, amek i s-qqaren? Les costumes ur ad wjiden. La salle d lkuri. Amek i sen-qqareɣ, xedmet-iyi-d des casques comme ça. Nihni mazal-iten d les demi. Teẓriḍ? Wali nnan-ak, kulci yewjed. Les coiffures akked lmakiyaj xas ur tqelliq ara. Les danseurs i k-id-rreɣ d les stars. Ma d keččini i k-id-rreɣ am upupi. Oh, ula d kemmini. Amek am d-heddreɣ ɣef nnger? Kemmini i teqqareḍ acḥal i teǧǧiḍ? Ah, mačči d iḥmimuc i tewqeɛ. La chorégraphie ilaq ad tili synchronisée. Les costumes bɣiɣ-ten top. Lbrushing yeshel, ay xti, yeshel. Wallah. Yeshel lbrushing. Ih. Iḥmimuc yeshel. Acu yeẓra? Ihi, lbrushing akk la coiffure, nadi wa k-ixedmen, ma d nekkini, ttu-yi. Ttu-yi! Ad tettajeq tewwurt-agi, teẓriḍ, ilaq ad as-texmeḍ cwiṭ n zzit. Au lieu ad tbeddeḍ dinna am umextaf ay yettmuqulen kan. D ṣṣeḥ, tettajeq. Ih, nekkini xerṣum la qeddceɣ, ula d kečč ilaq ad tqedceḍ cwiṭ a Mayas. Cwiṭ n zzit mačči d aqenṭar icebba-yi-d Rebbi. Ha? Ɛawed kan ldi-tt-id. Attan mazal-itt ad tettajeq. Tlaq cwiṭ n zzit neɣ ala? Ɛawed ldi-tt-id. Kemmel akkenni. Teldi-tt, ɣelq-itt, ldi-tt, ɣelq-itt, ɣeldi-tt, ɣelq-itt, ldi-tt, ɣelq-itt. Arma yekkes-as ṣṣdid-nni. Dɣa d ayen iman ad iḥbes wajjaq-nni. Ra, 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 a, a, ruba, ruba. Ruḥ a leɛmer. Acu? A taɛezzult-iw, ini-yi-d. D acu tebɣiḍ ad txedmeḍ lukan ad rebḥeɣ di luṭu? Daɣ tezna-k-id targit-nni daɣen. Yak tirga baṭel. Anef-aɣ ad nargu. Ini-yi-d. Ṣafi tebɣiḍ ad nargu? Ih. Ihi, lukan ad trebḥeḍ luṭu. Oui. Ad awiɣ nnefṣ n wayen akken ad d-rebḥeɣ, ad ddzeɣ iberdan-iw, ur d-tezziḍ akk tura taqadewt-agi-inu. Ah oui? Ih. Aql-i rebḥeɣ 10000. Awi 5000, ṭṭfeḍ iberdan-im. Ṭṭef.